France, and Hristo Hadzicki from Bulgaria, a Brigadier Swyddog, the fourth official, Radoslav Gidzenov. Diolch fawr. Rho croeso mawr i'r tîmau yr Alban ac wrth gwrs ein tîm ni Cymru! Wel noswaith a chroeso i Rodney Parade Casnewydd ar gyfer gêm gyntaf Cymru dan 17 yn cystadleuaeth rhagbrofol Elite Ewrop, a heno maen nhw'n gwynebu'r hen elyn yr Alban. Mike Davies dwi, a bydd sgorion darlledu pob un o gemau Cymru yn yr ymgyrch yn fyw, gan gynnwys gêm Gwlad yr Ia a'r Barc y Ddraig dy Sadwrn ac yna Montenegro dydd Mawrth. Mae Cymru wedi cyrraedd yr ail rownd fel petai, wedi curo Croatia, sicrhau gêm gyfartal cyffroes o 2-1 yn erbyn Sweden, ac yna gêm gyfartal yn erbyn yr Alban, yn erbyn Albania.
Tra bod yr Alban wedi gorffen yn ail tu ôl i weriniaeth Czech yn ei grŵp nhw. Mae'n argoeli i fod yn wythnos cyffroes o bêl-drod. A mae wedi cychwyn yn barod gêm ddisgôl rhwng Montenegro a Gwlad yr Iâ. A newch chi sefyll ar gyfer anthem yr Alban. Newn ni ymdywelu nawr am yr anthemau. Cymeradwyaeth teilwng i Fflawr o Scotland. Ar gyfer anthem Cymru. Please remain standing for the national anthem of Cymru. Ein wlad fy nhadau. Y Cymru ifanc yn anelu i sicrhau lle yn y rowndiau terfynol yn Hwngari nes ymlaen eleni, a hynny am y tro cynta. Mae'r Alban wedi gwneud y daith na unwaith yn barod, a mae rhai o'r chwaraewyr heno wedi profi hynny. O ran y tîmoedd, o ran Cymru, mae yna 5 newid o'r tîm nath sicrhau gêm gyfartal yn erbyn Albania i sicrhau lle yn y gemau elit. Mae'n cynnwys Kit Margetson yn y gol, ac sydd i'r cyfenw yn golygu rhywbeth i chi. Mae chwaraeodd i dad i Gymru, a mae nawr yn y fforddwr y gol geidwad yn Lloegr. Dan Cox yn dychwelyd i'r amddiffyn o Derby County, Iwan Morgan o Abertawe, Bian Kerry o Manchester United a George Morgan. O ran yr Alban, maen nhw'n cael eu harwain gan Bailey Rice sy'n ennill cap prif 17. Mae Daniel Cummings ar y llaw arall yn ennill i gap cynta yn lle Rory Wilson fydd yn golled. Ac o ran patrwm y tîmoedd, o ran Cymru, maen nhw'n mynd i chwarae patrwm 4-3-3. Bydd Louis Giles ar y chwith, sgoriodd gol wych yn erbyn y Sweden. Maen nhw'n cael ein harwain heno gan Charlie Crew o Leeds United, a mae yna ymosod cyffroes iawn. O ran yr Alban, mae Lennon Miller yn un i gadw llygad arno yng nghanol cach o'r ei dad i'r Alban, ond fe fydd Rory Wilson yn golled i'r Alban. Mae hynny yn sicr. Maen nhw'n chwarae 4-3-3 yn ogystal.
Ein dyfarnwr heno yw Monsieur Pierre Galioust o Ffrainc, a mae'r swyddogion yn cael ei rhannu rhwng Ffrainc a Bwlgaria. Yr Alban fydd yn cychwyn y gêm yn chwarae o'r chwythu'r dde yn ei crysau glas arferol. Ac maen nhw'n dod mewn i'r gêm hon wedi chwarae gemau paratoi yn erbyn y Swistir a wedi sgorio 11 gôl yn y ddwy gêm honno. 4 yr un nath un orffen a 7 i ddim y llall. Pas ymlaen yn gynnar, lawr yr asgell chwyth. Mae bêl nawr wedi dod oddi ar un o'r Albanwyr. Felly tafliad i Gymru yn safle'r cefnwr dde. A Rhys Thomas, y gŵr ifanc o Manchester City a'r tafliad. Mae'n cael ei chlirio fyny'r ca. Andrews, rhediad a fan hyn yn bwydo Morgan. Iwan Morgan, oedd ar dan yn y gemau cyfeillgar yn erbyn Israel. Mae'n mynd am gôl yn gynnar ac ergyd dda gan Iwan Morgan. 17 blwydd oed o Abertawe, mae wedi cynrychioli Abertawe dan 18 a 21 y tymor yma. Fel wedes i yn y ddwy gêm baratoi yn erbyn Israel yn mis Chwefror, fe sgoriodd Morgan y 5 gôl. Yn ennill un gêm o 2-1 ac yna cyfartal 2-1 y gêm arall. Cymru'n chwarae'r bêl yn bert ar draws y 4 yn y cefn. Giles, mlaen at Andrews ac yna Morgan unwaith eto. A mae yna olwg cyffroes cyflym ar ymosod Cymru yn barod gyda Morgan lawr y chwyth. Bydd Bianceri yn un arall i gadw llygad arno. Cox a Lawler ydy'r bartneriaeth yn y cefn ac yna Rhys Thomas, chwaraewr cyflym cyffroes ar y dde. Digon o le ar ga Rodney Parade, a'r bêl yn cael ei chwarae ymlaen yn gynnar eto tuag at Morgan a criw sydd yn ei chasglu ddi, Charlie Criw o Leeds United. Ymunodd e a Leeds o Gaerdydd yn haf 22, symudiad cyffroes iddo fe. Fel wedes i, mae un gêm wedi cael ei chwarae yn barod heddi. Montenegro dim gwlad yr ia, dim nath i orffen y Stadiwm Athletic Caerdydd. Bas ymlaen, chwilio Morgan, dim cam sefyll, Morgan! O, gol wych gan Iwan Morgan! Oedd y bas o ganol ca yn berffeth. Y rhediad gan Morgan yn wych ac yn gywir, ond yna yr ergyd taran gan Iwan Morgan o Abertawe yn rhoi Cymru ar y blaen. Dim ond 2 funud a hanner sydd wedi chwarae yma'n Rodney Parade a'r Cymru ifanc ar y blaen. Cymru 1, yr Alban dim. Iwan Morgan, dim gobeith i Callan McKenna yn y gôl. Nath e amseru ei rhediad yn berffeth a'r bas ymlaen, un cyffyrddiad i ladd y bêl ac yna trod dde reit trwyddi i gornel ucharrwyd. Y dechreuad gorau posibl i dîm Craig Knight yma ar Rodney Parade. Cymru ar y blaen. Wel, eiliadau nôl nes i sôn am gampau Iwan Morgan yn Israel yn sgorio 5 gôl yn y ddwy gêm ddiwetha, gemau cyfeillgar oedd y rheini. Ond am ffordd i gychwyn y noson. Giles i Gymru. Hir lawr ca, eto chwilio am Morgan. Peniad yn glid gan Dylan Smith i'r Alban. Mae'n torri'n garedig i Morgan ar y cyffyrddiad cyntaf. Mae'n dod o hyd i Andrews. Gwaith da gan Lawler. Dylan Lawler yn camu mewn. Cadw i ben, pas allan i'r asgell dde. Wel, mae'r gôl yna wedi cyffroi y dorf a pob un o'n hamgylch ni yn y pwynt sylwebu. Eto y bêl yn chwilio am Morgan. Josh Steed o Celtic
yn y sgidiau llachar. A cyfle cyntaf falle i'r Alban i gael meddiant. A'r peth cyntaf maen nhw'n wneud yw roedd hi dros yr yslys pen pella. Leighton Grant o Rangers y camgymeriad. Ond fe fydd y gôl gynnar na'n setlo nerfau y gwir ifanc o Gymru. Cymru yn cynnal y gemau i gyd rhwng heddi a dydd Mawrth nesa. A fydd enillwyr y grŵp yn mynd drwodd i rowndiau'r terfynol yn Hwngari. Eto o bas ymlaen, eto'n chwilio Morgan, mae'n lladd y bêl yn dda. Ond mae yna drosedd, a fydd hi'n gecrydd i'r Alban. Enillwyr y grŵp yn mynd trwodd i rowndiau terfynol yn Hwngari, fydd yn cael ei chwarae diwedd Mai a cychwyn Mehefin, ond hefyd mae yna obeth i'r 7 tîm sy'n gorffen, 7 tîm gorau sy'n gorffen yn ail. Felly gyda Cymru'n chwarae gartre, mae yna obeth gan dîm Craig Knight i greu hanes gan nad ydyn nhw wedi symud mlaen i'r rowndiau terfynol eriod yn ei hanes. 5 munud wedi chwarae, Cymru 1, yr Alban dim, gôl Iwan Morgan o Abertawe yn codi pawb oddi ar ei seddi. Tafliad lawr yr asgell yn chwilio am Cummings, Cummings yn croesi'n beryglus, mae yna hanner cyfle fan hyn i'r Alban, mae'n cael ei osod nôl i'r capten, a mae'r arbediad yn un dda gan Kit Margetson. Y capten Bailey Rice ar ei drod chwith wedi anelu i ergyd reit i'r gornel, ond Margetson yn taflu hunan i'r dde. Ac yn arbed Cymru, ond cic gornel gynta'r gêm yn dod wedi 6 munud, a hynny i'r ymwelwyr. Ar ei holi, o gôl i ddim. Bale mewn, mae yna gyfle embeniad rhydd. A Bale yn cael ei chasglu gan Margetson, ond mi oedd Dylan Smith wedi darganfod lle ar y postyn pella. A'i beniad nôl ar draws a chwaraewyr yr Alban falle braidd yn araf yn ymateb. Cyflwr maes Rodney Parade yn arbennig gan ystyried yr holl law ni wedi cael yma. Margetson yn mynd yn hir, Smith sy'n ei ffenio i lawr. Yn cael ei chasglu gan y capten Charlie Crew, allan at Thomas, lawr yr asgell. Bas ymlaen yn chwilio am Biancheri. Sgiliau da gan Crew yng nghanol cae i fwydo Andrews. Andrews wedi gweld y rhediad gan Morgan. Morgan angen croesiad da, mae'n dod mewn oddi ar Giles. Cummings yw hwn o Celtic yn ennill i gap cynta, ond yn colli'r frwydr bach na yng nghanol ca, a patrymau bach pert gan Gymru a ennill meddiant ac yna i'w lled iddi. Dan Cox o Derby County a Giles. Y ddau dîm yn chwarae yr un patrwm. Pas dda allan at Giles. A Giles yn mynd yn hir a braidd yn obeithiol oedd honna. A mae drwodd dim trafferth i Callan McKenna yn y gôl. McKenna o Queen's Park. O'r camgymeriad gan McKenna, mae'n torri i Biancheri! A Chymru yn dyblu mantais! Gol i Gymru! Rhif 10, Gabriel Biancheri o Manchester United. Y camgymeriad gan McKenna yn un elfennol. Ond Gabriel Biancheri yn gwneud beth sy'n rhaid, yn darganfod cefn y rhwyd. A ni wedi chwarae 9 munud yn unig yma ar Rodney Parade. Cymru yn dyblu mantais, Cymru 2, yr Alban dim. Goliau i Morgan a nawr Gabriel Biancheri. Symudodd o Gaerdydd i Manchester United. Mae wedi gosod i farc yn barod yn Old Trafford yn sgorio ar ei ymddangosiad cynta. A mae wedi sgorio heno ar Rodney Parade i Gymru. Gwych gan Gymru yn manteisio ar y camgymeriad. Cymru 2, yr Alban dim.
Wel, os ydy hyn yn arwydd o beth i ni'n mynd i gael, fel i ni'n mynd i cael gwledd dros y diwrnodau nesaf yma. Bydd Craig Knight wrth i fodd gyda'r dechreuad i dîm, ond momentum yw popeth. Llai na 10 mynd i wedi chwarae. Cymru 2, yr Alban dim. Goliau gan Iwan Morgan o Abertawe, a nawr Biancheri o Manchester United. A maen nhw wedi rhyngipio'r bêl unwaith eto yng nghanol ca. A'r bas ymlaen, a'r rhediad yn dda gan Andrews. A mae Andrews yn rhyddhau Biancheri pen pella. A'r bêl allan am dafliad. Ac ar hyn o bryd, dim ond un tîm sydd yn ddi. A Cymru ydy'r tîm hynny yn cipio'r bêl yn rhwydd o ganol ca ac yn creu lle allan ar yr esgyll. Waith da gan Cox at Giles. Yr Alban yn gwasgu fyny, ond Giles yn ei tharo i mewn i'r sianel. Oedd y syniad yn un iawn, ond oedd gormod ar y bêl. McKenna, fydd angen iddo fe godi ben ar ôl y camgymeriad erchill yna yn cyflwyno'r bêl i Biancheri. O dal lot gyda gen neud, nath e dod o hyd i'r rhwyr, a McKenna eto yn oedi. A'r bas yn ôl, does dim cam sefyll, y bêl yn cael ei gosod fan hyn. Biancheri! A tro hyn mae McKenna yn arbed, ond eto camgymeriad yn amddiffyn yr Alban, a croesiad Andrews ar dor rhwyd. Ond McKenna, mae rhaid bod nerfau yn chwarae rhan fan hyn ymysg y chwaraewyr ifanc yma o'r Alban. Ond McKenna'n cyflwyno'r bêl am yr eildro, a Cymru bron a rhwydo'r drydedd. Smith, edrych i'w lled iddi, allan i'r chwith at Bobby McLucky. Llawer o lwc hyd yn hyn i dîm yr Alban. A gwaith da gan Morgan yn gwneud niwsens o hynna, ond mae'r drosedd wedi cael ei dyfarnu gan ein dyfarnwr o Ffrainc, Monsieur Gael Wst. Wy'n credu bod eisiau cymryd anadl ar bawb fan hyn. Ni wedi cael dechreuad mor gyffroes i'r gêm hon. Bailey Rice yn isguboi allan i'r chwith. Eto Cymru dod o hyd i Andrews a Crew yn bwydo. Morgan yn gynnar. Mae dyd ar draws, so mae'n cael ei giro, i'r bêl yn curo Morgan y diwyr, a fe fydd hi yn gic-gôl i'r Alban. Ond gwaith campus fanna rhwng Andrews a Crew. Maen nhw'n edrych yn bartneriaeth effeithiol iawn yng nghanol ca. A maen nhw'n mynd i chwilio am drad Biancheri a Iwan Morgan ar bob achlysur. Yr Alban yn ceisio chwarae'r bêl o'r cefn. A mae'r glaw yn ei thywallt hi yma yn Rodney Parade. Yn glaw trwm ofnadw yn Altrincham neithiwr yn y gêm rhwng Cymru ac a Lloegr. Lloegr yn ennill o gôl i ddim, camgymeriad gan Tom Price yn arwain at y gôl. Ond mae yn wythnos rhyngwladol fawr o ran pêl-drod i Gymru. Fe fydd y gwir ifanc yma yn chwarae eto dydd Sadwrn ar Barc y Ddraig yng Nghasnewydd, a hynny yn erbyn Gwlad yr Iâ, cyn gorffen yr ymgyrch yn erbyn Montenegro dydd Mawrth. Josh Deed. McLeod. Morgan, ond yn hir gan Dylan Smith. Oedd rhaid ennill y dacl yn fwy na dim byd arall. Dylan Smith.
I'n agosau at cwarter awr ar y cloc yma'n Rodney Parade, y glaw yn ei thywallt i lawr, ond neb yn becso os ych chi'n cefnogi Cymru, achos mae'r Cymru ifanc dan 17 ar y blaen o 2-0. Maen nhw'n chwarae'r bêl o'r cefn yn beryglus hefyd. Y tro hwn, y camgymeriad, a mae'n cael ei chasgu glan dyd. Rice. Allan at Mitchell Frame, yna allan lawr i'r asgell chwith, a tacl dda gan Thomas. Bas i ganol cam, mae'n cael ei rhyngipio gan yr Albanwyr ifanc. Dyd yn camu mewn i ganol cam, a mae Cloud ar gael. Dyma McLeod y Dundee United, a'r bas letraws yn un gywrain hefyd. Dyna welliant gan yr Alban. Mae Rice, y capten, yn casglu'n canol cam lan at Cummins, ond mae yna gam sefyll ac o ganlyniad cic rydd i Gymru. A'r ymosod yn dod i'w therfyn. Chwaraeodd Cymru yn y rowndiau rhagbofol cynta nôl yn Hydref, pan deithio nhw i Croatia, yn ennill y gêm gynta yn erbyn Croatia o 2-0, cyn sicrhau gêm gyfartal 3-1 yn erbyn Sweden, gôl hwyr gan Louis Giles, y cefnwr chwith. Wedi 99 o funudau yn sicrhau'r pwynt holl bwysig, ac yna pwynt mewn gêm di-sgôr yn erbyn Albania. Wel, mae'r ymodau yn gweithygu pob eiliad. Mae'r bêl wrth drad Margetson. Margetson yn gwneud yn dda i gael ei bas at Giles, a mae Giles yn mynd yn hir i ryddhau Morgan. Morgan tu ôl i Smith. Mae'n y dynnu Cris ar y ddwy ochr, a mae'r penderfyniad yn mynd yn erbyn y Cymro, Iwan Morgan. Ond Margetson, y gôl geidwad, wedi gwneud yn dda, a Louis Giles yn gwybod bod y bêl hir yn mynd i dasgu oddi ar yr wyneb llithrig yma o blaid Morgan, ond Morgan yn tynnu Cris ac o ganlyniad cic rydd i'r Alban. Mae prin i ni wedi gweld canol ca yr Alban. Chydig dros cwarter awr wedi chwarae. Hir o'r cefn Thomas, mae'n rhaid iddo fe ennill y peniad, mae'n gwneud hynny. Mae yna drosedd gan Gymru pen pella, gan George Morgan o Everton. Bailey Rice wedi dod yn ddwfwn i'w chasglu ddi, mae hwnna'n bas dda. Mae yna gyfle i groesi, ond mi oedd yna dacl bwysig i ildio'r gic gornel. Ond Bailey Rice, capten yr Alban, yn arwain drwy esiampl, yn sgubo'r bêl na allan i'r asgell chwith. Ac yna Bobby McLucky ar rhediad, ac yn ennill gic gornel UD. Mae'r ail o'r noson i'r Alban. Nawr o Dylan Smith wedi canfod lle y tro diwetha. Mae mewn yn isiel y tro hwn, ond peniad da gan Lawler i glirio. Mae'n cael ei chasgu gan Dyd. Dyd yn erbyn Morgan. Morgan yn gwneud gwaith amddiffynol da, ac yn derbyn y bas yn ôl, ond mae'n tasgu oddi ar yr wyneb am dafliad i'r Alban yn safle yr asgellwr ochr dde. 19 munud ar y cloc. Cymru 2, yr Alban dim. Smith at Grant. A mae McLeod yn sgrechen am y bêl, a mae'n ras rhwng fe a Giles. Ac fe fydd hi yn gic gornel. Anodd gweld fan hyn, reit lawr yn y gornel ar yr ochr dde. Fe fydd hi'n trydydd cic gornel i'r Alban. Yr capten, Bailey Rice, ar ei drod chwith, sy'n mynd i grimanu hon mewn. Mae'r ddau amddiffynwr tal Grant a Smith eto i fyny o'r cefn, ond mae yna dynnu Cris ymyl y cwr Cosby. A dwi'n credu fe fydd ein dyfarnwr am air gyda Lennon Miller. Fe fydd pwysau ar Margetson fan hyn, dwi'n credu.
A reit o dan y bar, peniad da gan y Cymru i glirio, ond mae'n cael ei chasglu eto gan Rice. A Iwan Morgan eto yn gwneud gwaith amddiffynol da. Cai lawr yr amddiffynwyr o'r Alban. Gor i gorfodi nhw i chwarae'r bêl ar draws y ca, a Cymru nad ennill meddiant, ond tro hwn yn methu manteisio. Cyffyrddiad cynta Morgan yn ei adael y lawr. Ond dwi'n gwneud llawer yn anghywir fan hyn yn yr 20 munud cynta. Iwan Morgan. Cymru yn gweiddi am lawio pen pella. Dim byd yn cael ei dyfarnu. Eto'n hir gan yr Alban. Maen nhw'n ceisio sgubo'r bêl na allan i'r chwith ar bob cyfri. Ond Thomas yn rhyddhau Morgan. George Morgan o Everton. Rhediad da, cyfle i groesi. Mae'n anwybyddu'r croesiad. Mae'n chwarae'r bêl i Criw ac yna i Andrews. Thomas. Ond y tro hwn yn colli allan i McLucky. Cymru yn gweithio hi lawr ar asgell ac yn ennill tafliad, a wedi gwneud yn dda fanna. Ddim llawer o wagle. Ond yn gwneud yn dda i chwarae'r bêl lawr ar ystlys ac ennill tafliad. Ar hyn o bryd maen nhw'n edrych yn gyffwrddus ar y blaen o 2-0. Goliau cynnar gan Biancheri a Morgan. Ond braidd yn obeithiol tro hwn gan Dan Cox, rhy bell, rhy hir, a mae drodd am gic gol. Eto, Cymru yn gwasgu fyny ar ei gwrthwynebwyr, gwneud i'n anodd i nhw chwarae'r bêl na allan. A mae Thomas yn casglu o'r bas lac, a mae'n torri tu fewn y gŵr o Manchester City. Mae'n dod o hyd i Andrews. Andrews yn mynd y cwrt Cosby, ac mae wedi ennill cic rydd. Bydd yr Alban ddim yn hapus. Ond Joe Andrews o Southampton yn gwneud gwaith da, trad bach cyflym, curoedd un, ennill y gic rydd. A mae hwn yn safle peryglus eto i'r Alban. Y bêl gan Louis Giles. Clwstwr o Gymru o gwmpas y gic rydd. Mae Morgan yno hefyd. A gan bod i Morganolig, gallai hon fynd i'r dde neu i'r chwith. A gan Louis Giles drodwyth hyfryd. Mae'n dyfarnwr ni yn gosod y wal amddiffynol yr Alban nôl y 10 metr. Mae Charlie Criw, y capten, yn loetra'n hefyd yn agos ati, ond dwi'n meddwl taw Morgan fydd â hi. Neu falle mae Giles yn camu am nôl. Digon o ddewis gan y Gymru. Giles o gwmpas y wal, ond dros y bar. O'n i'n disgwyl gwell fanna i ddeud y gwir. Dylen nhw o leia wedi taro'r target. Louis Giles yn cymryd y cyfrifoldeb y tro hwnnw. Falle gan ystyried yr hyder bydde'n llifo trwy wythiennau Iwan Morgan, bydde wedi bod yn well i'r ymosodwr i fod wedi cymryd y cyfrifoldeb. Yr Alban yn dianc. Maen nhw dal ar ei holi o 2-0. Gobeithio'n gorau nhw wedi dod o giciau cornel. Maen nhw'n chwarae'r bêl i fyny'r ca, tipyn yn well. Bêl yn tasgu, mae'n dafliad i Gymru. Lennon Miller. Yn ennill tafliad i'w dyn, Josh Deed a hi. Smith wastod ar gael. Maen nhw yn mynd nôl i'r gôl geidwad. Mae wedi gwneud 2 gymeriad amlwg yn barod. Mae'n sgubo'r bêl allan. A mae'r trosedd yn cael ei dyfarnu yn erbyn Rhys Thomas, y cefnwr, ar Bobby McLucky. Mae'r Alban yn amlwg yn colli Rory Wilson o Aston Villa. Yn sgorio'r cyson
Dyna pam mae Dan Cummings sy'n gwisgo rhif 9 yn y tîm. Tackle dda gan Andrews, mae Crew yn dod ar draws. A mae tackle cryf nerthol gan Charlie Crew. Gosod I stamp yng nghanol ca. Miller. Cymru ifanc yn edrych yn weddol gyffwrddus ar hyn o bryd. Ar y blaen o 2-0 ac yn ennill y frwydr canol ca yna. Yr Alban wedi gweithio hwnna'n dda. Mae Lawler wedi darllen y bas. Gwaith da gan Dylan Lawler o Gaerdydd yn ennill I 5 cap. Oedd e'n gweld bod Rhys Thomas wedi cael ei giro fanna, ond yn camu ar draws yn ddeallus. 5 munud ar hugain ar y cloc. Cymru 2, yr Alban dim. Y dechreuad gorau posibl I Craig Knight a'i dîm. Eto maen nhw'n mynd I gael awr y gôl geidwad. Trionglau bach digon pert, ond maen nhw'n cael hunain mewn I drwbl, a maen nhw'n gwneud yn gampus fanna I ddod allan, a mi oedd yna drosedd. A chwarae teg, a dyna chwarae gorau yr Alban yn y rhanner cynta yma o'r amddiffyn. A mae yna eiriau wedi bod fan hyn. Y Cymru ifanc yn ymateb yn eiriol. A Rhys Thomas sy'n cael rhybydd gan ein dyfarnwr o Ffrainc. Ond yr Alban yn chwarae patrymau bach pert yn y cefn, cael ei hunain allan o drwbl ac yna ennill cic rydd i'w hunain. Leighton Grant geisio codi'r bêl dros yr amddiffyn, a nawr mae'r bêl wedi adlamu'n garedig a chyfle I groesi i'r canol. Mae'n cael ei gosod nôl. Hanner cyfle fan hyn i'r Alban. O, arbediad da. Rory McLeod o Dundee United oedd ar ergyd, o Margetson yn ymestyn I freichiau ac yn arbed Cymru. Chwarae da gan yr Alban, y gorau ni wedi gweld oddi wrth dîm Brian McLaughlin yn yr hanner cynta yma. A Rory McLeod yn ennill I 7 cap. Ergyd trodd dde, ond yn methu curo Margetson, ond fe fydd hi'n gic gornel. A Rice yn ei chodi ddi at y postyn pella. Lawler yn codi, Morgan yn clirio. A cyfle I Gymru ail sefydlu. Y gôl geidwad eto yn ei sguboi allan mor bell a gallith i'r chwith, ond mae'n curo Bobby McLucky. Syniad yn dda gan Margetson yn ceisio lledu'r bêl allan i'r cefnwr. Mae'n ddiddorol I weld y ffordd mae'r Cymru ifanc yn chwarae'r gêm. Ni wedi siarad beth I cysondeb rhwng yr oedrannau wrth i'r chwaraewyr ifanc ddod trwy'r tîmoedd. A ni'n gallu gweld yr hyn mae Craig Knight yn sefydlu fel patrwm. Yn debyg iawn i'r hyn mae Robert Page yn ceisio gosod hefyd o ran y tîm cynta. Felly patrymau bach tebyg. Ac yna'r bêl lawr yr asgell dde, mae'n rhy bell o flaen Bian Kerry, felly mae'n mynd nôl at Kellen. Dyna welliant gan yr Alban, mae'n mas gan Dyd. Dyd mewn I drad, mae'n cael ei giro, a mae yna le I Morgan I droi. Mae'n trio I amgylch ond tacl bwysig arall, a Giles mewn hefyd, a blaen trod at Andrews. Sgiliau da gan Morgan. Cyffyrddiad cyntaf da gan Giles I fwydo Andrews. Andrews wedi gweld y rhediad gan Iwan Morgan y floedd. Wrth I Morgan gwneud y rhediad, mae 3 yn disgwyl croesiad. Maen nhw'n dewis cadw meddiant, mae gan Andrews, a maen nhw'n newid cyfeiriad y chwarae. Gwaith da unwaith eto, Lawler allan at Thomas.
chwarae am yneddgar. A'r bas ymlaen, a mae'n rhyddhau yr asgellwr ac ar draws. Mae'r Albanwyr yn dod, ond gwaith gwych gan Gymru fanna. Gwaith mor am yneddgar gan Lola. A'r bas ymlaen at Rhys Thomas y cefnwr. Rhediad ddeallus gan y gŵr o Manchester City. A bu bron iddo fe gael ei groesiad mewn yn beryglus i'r cwrt Cosby. Ond cic gornel i Gymru. Hanner awr wedi chwarae, a maen nhw ar y blaen o 2-0. Chwarae pert iawn. Hon yn cael ei chrymanu mewn. Y glaw eto ni thywall i yma a Rodney Parade. Smith cynta i'r bêl i'r Alban. Thomas yn ei chodi ddi'n uchel. Roedd yn obeithiol. Angen cael y bêl lawr. Dyna beth mae'r Cymru'n gwneud. Gan Morgan. A Peret. Symudiad na ddim cweit yn gweithio allan i Gymru, ond maen nhw yn gwasgu'r Alban yn ôl. Mae gan y gôl geidwad Callan McKenna. McKenna yn bwydo Miller. Miller at Rice. Gynna'n hir gan Rice, ond peniad da gan Giles ac eto Andrews. Ond y drosedd gan Josh Deed yn un amlwg. A mae yna drad hyfryd gan y gŵr tal yma o Southampton. Joe Andrews. Pryd o dafod i Josh Deed o Celtic am y drosedd na. Dim cardiau eto, hanner awr wedi chwarae. Cymru ar y blaen o 2-0. Cox. Cox yn chwilio am y rhediad gan Morgan. Criw sydd ar peniad yng nghanol ca. Cymru yn mynd am yn ôl yn y glaw trwm yma sy'n sgubo ar draws Stadiwm Rodney Parade o Margetson. At Giles, ond Giles yn cael ei gael lawr yn effeithiol. Kit Margetson yn y gôl i Gymru. Mae Martin Margetson yn illodd un cap i Gymru. Yn chwarae dros Manchester City, a nawr sy'n hyfforddi, neu'n hyfforddwr, gôl geidwad Lloegr. Felly bydd e ddim ma heno, bydd e lawr yn Napoli yn yr Eidal, yn disgwyl y gêm fawr. Rhag brofol rhwng Lloegr a'r Eidal fydd yn chwarae nos y fori, ond yn dad brwd iawn dwi'n siŵr. Smith nôl at McKenna. Cox yn galw ac ar y foli. Ymlaen tuag at Morgan. A ras i'r bêl yn cael ei hennill gan y gôl geidwad. Pethau wedi tawelu rhywfaint yn y 10 munud diwetha. Cyfle gorau diwetha yn dod i Rory McLeod o Dundee United i'r Alban. Ond fe fydd y Cymru ifanc nawr yn edrych i gadw llechen lan tan yr hanner gyda fantais yma o 2-0. Mae tîmoedd wedi cyfarfod yn yr grŵp oedran. Mae 3 gwaith o'r blaen. Yr Alban yn ennill 2 waith ac 1 gêm gyfartal. Nawr te, mae Margetson wedi mynd lawr fan hyn. Yn siŵr beth ddigwyddodd fanna. Oedd e ddim yn gwrthdrawiad gyda unrhyw un o'r gwrthwynebwyr, felly yr ymgyleddwr yn dod i'r maes, edrych ar ei drod. Ond mae Margetson wedi cael dechreuad da i'r gêm. Nid yn unig mae wedi arbed yn dda o ergyd trod dde nerthol McLeod, ond mae wedi bod yn cyfathrebu'n effeithiol gyda'r amddiffyn, a hefyd mae e wedi bod yn dosbarthu'r bêl o un ochr y ca i'r llall.
A tra bod yna doriad yn y chwarae, fe gewn ni ail weld y goliau. A goliau gwych o'n nhw hefyd. Goliau gan Iwan Morgan, yr ergyd trod dde nerthol yna wedi 2 funud a hanner, ac yna Gabriel Biancheri yn manteisio ar gamgymeriad y gôl geidwad Callan McKenna. Braf gweld bod Margets yn nôl ar ei drad, wedi derbyn y driniaeth ac yn holliach i barhau. Margets yn ar ei drod dde, mewn i hanner yr Alban. Eto criw yn ennill y frwydr fach yng nghanol ca, fe sydd yno eto. Giles ymlaen. Ras rhwng Smith a Morgan, a mae Smith wedi gwneud yn dda. Dylan Smith o Ross County i'r Alban. Achos mae Iwan Morgan yn lon llaw. Yn arwain y llinell flaen, yn chwarae fwy i'r chwyth efallai gyda Biancheri yn y canol a George Morgan pen pella. Mae'r tafliad yn mynd o blaid Cymru. Camgymeriad gan McKenna yn rhoi'r cyfle i Biancheri, a Biancheri yn rhwydo'n wych. Mae llai na 10 munud tan yr hanner, y Cymru ifanc ar y blaen o 2-0. Yr Alban angen gôl yn ôl cyn hanner amser, byddech chi'n meddwl, dyna beth fydden nhw'n yn ddelfrydol i'r ymwelwyr, ond Cymru eto yn clirio. A'r Cymru'n gwneud yn dda i gael i corff Gabriel Biancheri sydd yno. A mae wedi ennill cicrydd pwysig i'w dîm, yn cael ei gorff rhwng yr amddiffynwr a'r bêl. A mae'r drosedd yn un amlwg. Cicrydd wedi chymryd yn sydyn lawr y sianel at drad George Morgan. Morgan i'r llawr, a mae'r drosedd y tro hwn yn mynd o blaid yr Alban. Hoffi na, mae'r dyfarnwr yn rhoi'r penderfyniad, a wedyn mae'r llimanwr yn cytuno dy gyda'r llimanwr dipyn yn agosach. Ond dyna ni, y cicrydd wedi chymryd yn sydyn gan yr Albanwyr, ond eto maen nhw'n ildio meddiant, ond tacl bwysig gan Smith. McLeod yn chwilio am y rhediad gan Cummings, ond eto Cymru yn clirio. Leighton Grant, mae Josh Deed wedi gwneud rhediad lawr yr asgell dde. Bydd y bêl na'n hedfan bant. Unwaith mae'n adlamu ar yr wyneb llithrig yma, mae jyst yn diflannu dros yr ystlys. Felly tir yn unig mae'r Alban yn ennill gyda'r symudiad bach na, ond maen nhw yn gwasgu Cymru nôl. Dyn nhw ddim yn clirio'n arbennig o dda ar y cynnig cynta. Dyma Grant. Ond criw sydd yn adennill y meddiant. Mae Thomas wedi gwneud rhediad o'i flanau, ond mae'r bas ychydig yn ormod i Rhys Thomas, a mae wedi mynd dros yr ystlys a tafliad i'r Alban. Treni na, oherwydd mi oedd Cymru'n torri'n effeithiol. Ac yn sicr, mae yna gyflymdra aruthrol yn y tîm yma gyda Iwan Morgan a Gabriel Biancheri. Smith yn taro'r bêl at Andrews. Cox, tacl bwysig. Thomas dan bwysau. A mae'r bêl gan Bobby McLucky. Yn erbyn Thomas, cyfle iddo fe redeg. Ar ei heibio i Thomas, McLucky, croesiad at y postyn agosa. Cymru'n gwneud yn dda i glirio. Y gorau ni wedi gweld oedd wrth yr Alban lawr yr asgell chwyth yna. Ac eto maen nhw'n ceisio lledu'r bêl, ond cyfle fan hyn i wrth ymosod. O, sgiliau bach pert gan Andrews a criw, a mae criw yn bwydo Morgan. Mae'n ras rhwng Morgan a Deed,
A mae Did wedi gwneud I dacl mewn a fe fydd I yn gic gornel. Ond eto Andrews a Crew, maen nhw'n gyfuniad mor effeithiol yng nghanol ca, a nhw sy'n lledu'r bêl yn bert i'r esgyll. Agosau at 5 munud ola'r hanner. Cymru 2, yr Alban dim. Crew. A mae'n... bydd bron i'r symudiad yna weithio. Rhwng Crew a Biancheri. Ond mae yna gyfle fan hyn i'r Alban I dorri, ond ar draws. Mae Troy Perret yn dod. A Perret yn clirio. Rhyngipiad da gan Cox. Cox at Perret. Andrews wastad o'r gar nawr. Mae Biancheri lawr y chwith. Biancheri sgoriwr yr ail gol. Morgan sydd ar y postyn pella. Biancheri. Cweit digon o gyflymdra gydag e fanna. Mae'r cymorth oddi wrth Andrews. Dyma Charlie Crew. Ond Crew y dacl yn dod mewn arno fe gan Lennon Miller. A mae hwn wedi bod yn hanner arbennig o dda i'r Cymru ifanc. 2 gol gynnar, gwaith amddiffynol cadarn. Maen nhw'n siarad â'i gilydd ac yn cyfathrebu. Chi'n clywed y lleisiau yma yn y pwynt sylwebu yn annog I gilydd. A mae yna patrymau bach pert hefyd. Ond mae'r ymosod yna yn torri lawr a mae yna trosedd yn erbyn y Cymru. Felly cicrydd i'r Alban. 4 munud tan yr hanner. Bydd Brian McLaughlin a'i dîm yn ysu am drod nôl yn y gêm hon. Mae'n mor bwysig pan I chi'n chwarae yn y grwpiau yma. Mae'r gemau'n gallu bod mor dyn a gath I ddangos yng Nghaerdydd heddiw rhwng Montenegro a Gwlad yr Ia. Gorffennodd I yn ddi-sgôr mewn gêm gorfforol iawn. Ond pan I chi'n colli y gêm gynta yna, mae yna fynydd I ddringo. Smith a Grant, y bartneriaeth yng nghanol yr amddiffyn. Allan at Frame. Frame wedi parhau a'i rediad, ond y symudiad yn torri lawr. Ond mae wedi dod oddi ar amddiffynwr Cymru, felly tafliad i'r Alban, lawr yr asgell chwith. Yn chwilio I gyflymu pethau cyn yr hanner. Mae wedi bod yn bleser I fod yma heno I weld perfformiad hanner cynta Craig Knight a'i dîm. A mae Josh Deed yr Alban yn rhydd allan ar yr asgell dde yma. Andrews ar draws, maen nhw'n edrych yn gadarn ar hyn o bryd y Cymru. Grant eto, Morgan yn gweithio'n galed fel ymosodwr, ond yr amddiffynwr cynta. Chi'n gweld rhes o 3 ohonyn nhw ymosodwyr Cymru. Morgan, Biancheri a George Morgan allan ar y dde. Mae'r symudiad yr Alban yn torri lawr. Mae gan Biancheri, mae Biancheri oedd e'n edrych i'r dde ac yna mlaen yn chwilio am Morgan. Bach yn uchelgeisiol efallai. O dewis gan Biancheri fanna I fynd lawr y dde. Falle dyna oedd y bas orau. O'r diwedd mae Lliman yn mynd I fyny y bas ymlaen at Daniel Cummings o Celtic i'r Alban, ond mi oedd Cummings yn cam sefyll yn ennill I gap cynta yn absenoldeb Rory Wilson, y sgoriwr cyson o Aston Villa, ac yn sicr mae hynny wedi bod yn ergyd I dîm Brian McLaughlin nad yw Wilson ar gael. Mae jyst yn llithro. Ond Cymru yn ffodus I ddianc. Nawr, ydy'r golgeidwad ifanc wedi anafu hefyd yn y symudiad na. Mae bêl yn mynd I ddod nôl ato fe. Mae'n hercian tuag at y bêl. A fydd e'n mynd lawr, a dwi'n credu falle, yr eildro fydd Margetson yn derbyn triniaeth. Mae'n y bosibilrwydd cryf falle bydd rhaid iddo fe adael y ca. A fe fydd hwn yn ergyd I Gymru. Fe'n allai lithro fanna wrth gymryd y gic. Bron y bod yn cicio I hunan ar bêl,
sy'n gallu bod mor boenus. Ydy e'n mynd i cael rhagor y driniaeth? Wel, ni'n gweld y gôl geidwad ar pen pellau i'r ca. Luke Armstrong o Gaerdydd yn cynhesu. Ond ydy Craig Knight yn mynd i aros tan hanner amser fan hyn. Os rwy'n arall yn mynd i gymryd y gic gôl hwyr yma, i ni ym munud ola'r hanner cynta. Margerson yn ymestyn i gyhyrau. Angen i'r amddiffynwyr i fod yn ofalus fan hyn. Mae'n cyrraedd hanner ffordd chwarae teg. Morgan yn helpu'r bêl ymlaen. Mae yna funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd hanner hynod o lwyddiannus i dîm Craig Knight. Dyma Smith. Smith yn hir. Cummins ar ei holi. Dan Cox ar draws. Cymorth gan Giles. Gwaith da gan Crew. A Cymru'n chwarae'r bêl i fyny. Ond tacl dda gan Dylan Smith. Ond eto mae Andrews yno. Amser yn rhedeg mas i wir Brian McLeod ar ddiwedd yr hanner cynta. Mae gan Deed, ond mae hwnna'n rhy bell, lower rhy bell. Y gŵr o Celtic yn ildio y meddiant, a dyna fydd digwyddiad ola'r hanner dybiwn ni. Chwiban ola y dyfarnwr, hanner hynod o lwyddiannus i dîm Craig Knight. Mae'r gwir ifanc o Gymru 2-0 ar y blaen. Y goliau yn dod yn gynnar yn yr hanner. Y cynta i Iwan Morgan, ergyd nerthol trod dde yn curo McKenna yn y gôl. Oedd hi'n rediad wych gan yr ymosodwr o Abertawe. Ac yna, Gabriel Biancheri yn manteisio ar gamgymeriad Callan McKenna yn y gôl i'r Alban i rwydo'r ail. Mae'n edrych yn dda ar Gymru ar ddiwedd yr hanner cynta. Maen nhw ar y blaen o 2-0 yma yn Rodney Parade. Dech nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Eilydd i'r Alban substitution for Scotland, replacing number 9 Daniel Cummings with number 14 Jacob McIntyre. Y Cymru sy'n cychwyn yr ail hanner ar y blaen o 2-0, ond mae'r Alban wedi gwneud un newid hanner amser. Maen nhw wedi cymryd Cummins oddi ar y ca, ond dyma cyfle cynnar. O, mae'r lliman i fyny yn hwyr yn erbyn Iwan Morgan am gam sefyll. Just yn adrodd fanna bod Dan Cummins, rhif 9 yr Alban, wedi gadael y ca ac yn cymryd i le rhif 14 Jacob McIntyre o Hibs. Mae wedi sgorio 2 gôl yn ei 2 gêm ddiwetha. Felly, heb Rory Wilson, Cummings ennill i cap cynta, cael ei dynnu oddi ar y ca hanner amser, a nawr mae McIntyre yn cael ei ychwanegu i'r ymosod. Y modau dal yn anodd i'r chwaraewyr ifanc yma. Gwynt yn chwrlio o gwmpas Rodney Parade. Ni cael ambell i gawod o law. Trwm iawn. Grant. Ond hwnna allan yn rhwydd am dafliad i Gymru. Chwilio oedd e am Bobby McLucky. Rhys Thomas yr cefnwr a'r tafliad, ond fydd yna tafliad neu cic rydd mae'n mynd i fod. Na, tafliad fydd e i Gymru. Un peth bydd Cymru ddim am wneud ydy ildio'n gynnar yn yr ail hanner. Ysgorren nhw 2 yn y 10 munud cynta, goliau Morgan a Bianceri yn gwahanu'r tîmoedd. Rhediad da gan Dyd, ond ar draws Louis Giles yn gryf. Dyd. Chwilio am rhediad yr eilydd McIntyre. O, ddim mynd i fod y gol i roed un, na, di wir. Mae'n cael i sgubo oddi ar y linell. Wel, gwaith amddiffynol campus fanna rhwng Rhys Thomas a Dylan Lola. Oedd y croesiad yn un arbennig gan yr eilydd McIntyre yn creu pob mathau o drafferthion. Yr cic gornel gynta'r ail hanner yn dod i'r Alban a'r peniad i mewn hefyd. Ond dim perygl yn y gol i Kit Margetson, sydd wedi gwella o'r anaf gath e ar ddiwedd yr hanner cynta. Ond yr Alban yn gosod i stamp yn gynnar yn yr ail hanner yma. Ni wedi chwarae 2 munud. Ond Cymru ar y blaen o hyd o 2-0. Margetson yn clirio. Cymru'n ceisio adeiladu o'r cefn. Maen nhw'n symud y bêl na'n bert rhwng y llinellau. Mae gan Rhys Thomas. Thomas chwilio eto am Morgan, ond Grant sydd yno i'r yngipio i'r Alban, ond maen nhw'n eogeildio meddiant yn rhwydd. Perrett. A Perrett yn ennill tafliad i Gymru. Dyma Perrett eto o Gaerdydd mewn i drad Bianceri. Oedd gyda Caerdydd ond wedi symud i Manchester United. Dyma Louis Giles. Giles, trad bach cyflym ac yna newid cyfeirid y chwarae. Perrett yn annog yr hediad gan Morgan. A mae Morgan wedi ennill cic gornel gynta'r ail hanner i Gymru. George Morgan o Everton, cynrychiol y tîm dan ddeunaw. Mae Cymru yn mynd i cymryd i hamser ar y blaen o 2-0. 2 gêm arall i ddod. Dydd Sadwrn yn erbyn Gwlad yr Iâ ar Barc y Ddraig ac yna yn erbyn Montenegro nos Fawrth. Giles ar gornel at y postyn pella. O, mae'r hediad gan Dylan Lola oedd e'n rhydd
ond dwi'n credu bod y gwynt wedi ymyrryd ar ei rediad bod e'n cael ei dwyllo fanna. Pas lac o'r cefn eto gan yr Alban, a mae gan Peret. Thomas, pas dda ymlaen at Morgan. Morgan yn erbyn ffrêm, ydy'n gallu troi ffrêm, ydy'n gwneud yn dda, a'r croesiad yn rhydd! A mae'n drydydd gol i Gymru! Cymru yn rhwydo i trydydd gol, a Iwan Morgan a'i ail o'r noson sy'n ymestyn mantais Cymru. Camgymeriad arall gan golgeidwad ifanc yr Alban, Callan McKenna. Ond rhaid canmol George Morgan, dyfal barhad, lawr yr asgyll dde'n croesi'n dda. McKenna yn methu cael gafel yn ddi. Ac yn y cwrt bach, Iwan Morgan yn sgorio eto i 7fed gol mewn 2 gêm. Wel, yr canmoliaeth a drychwch ar yr angerdd yn ei wyneb wedi sgorio i ail o'r noson. Gwych gan Morgan yn ymestyn mantais Cymru. Cymru 2, yr Alban dim, a dechreuad gorau posibl i'r ail hanner i dîm Craig Knight. Wel, oedd yr Alban wedi bod yn bygwth ar ddechrau'r ail hanner yma, ond wedi methu rhwydo. Oedd y cyfle yna o groesiad yr eilydd McIntyre wedi creu trafferthion, ond Rhys Thomas a Lawler yn clirio, ac yna Cymru yn ymateb yn y ffordd gorau posibl o'r gic gornel, a Iwan Morgan yn sgorio eto. Josh Deed. Deed yn croesi, Margetson yn galw. Thomas, eto maen nhw'n ryddhau Morgan, a mae Iwan Morgan yn chwilio am ei hat-trick ar y postyn pella. Dyma fe! Mae'r arbediad yn un rhagorol chwarae teg i McKenna. Wel, mae wedi gwneud 2 gamgymeriad sydd wedi arwain at goliau. Mae wedi arbed gol sicr fanna ac yn rhwystro Morgan rhag sgorio i drydydd ac hat-trick fydde'n heiddiannol. Gwych eto gan Gymru i ryddhau Morgan, George Morgan o Everton lawr y dde, a'i groesiad yn berffaith ac ar y foli. Foli hyfryd gan Iwan Morgan yn cael ei harbed yn wych gan McKenna. Eto Cymru yn dwyn y bêl, Biancheri a Morgan. George Morgan hynny yw, a mae'r 3 yn yr ymosod. Fel wnaethon ni ragdybio ar ddechrau'r gêm yn hynod o beryglus. Rhys Thomas, gwych. A mae'r bas ymlaen at Iwan Morgan. Morgan yn erbyn ffrêm. Morgan yn troi, yn chwilio am gymorth. Mae'r bêl yn cael ei rhyngipio gan yr Alban. Yr unig beth maen nhw'n gallu gwneud ydy taro'r bêl dros yr yslys. Ond nôl yng nghanol ca, mae Charlie Crew ar lawr. Credu bod eisiau triniaeth ar Charlie Crew. Ond mae yna bobl yn sôn yn uchel iawn am y gŵr ifanc yma sy'n gwisgo rhif 2 i Gymru, Rhys Thomas, 16 mlwydd oed. Dyma'i 4edd cap. Mae'n chwarae i Manchester City. Gath e gêm wych y llynedd yn erbyn Brazil. A mae rhaid i fi ddweud, wedi dal y llygad yn fach o ran corff. Ond i chi'n gallu gweld meddwl chwym a meddylfryd o ran ymosod yn ogystal ac amddiffyn. Fe nath ei glirio oddi ar y linell yn gynharach yn yr hanner, a hefyd wedi creu i Gymru y lle i George Morgan i groesi ar gyfer cyfle a gol Iwan Morgan. Ond mae Crew yn gadael dros dro, y gŵr o Leeds United, capten Cymru, ond mae'r ymgyleddwr wedi rhoi y neges i'r fainc bod popeth yn iawn.
Peret yn troi. Frame yn gweld un anodd i glirio. McKenna ar ei drod chwith. Andrew sy'n cael lawr. Josh Deed pen pella. Cymru ddim yn gadael yr Alban i ddod allan o'r amddiffyn ac i adeiladu unrhyw beth. A mae hyder yn llifo trwyddyn nhw. Ond mae yna drosedd fanna, a fe fydd yna gecrydd i'r Alban. Fe fydd yna i lyddio cyson yn ystod yr ail hanner, rwy'n siŵr bydd Brian McLeod am newid pethau. Brian McLaughlin, mae'n ddrwg dwi, reolwr ac hyfforddwr yr Alban yn edrych i newid pethau McLaughlin. Ond i ni chwarae ymlaen. Criw sydd wedi wella o'i anaf, ond wedi dangos gormod o honna falle. Iwan Morgan eto'n gweithio mor galed rhwng y llinellau tro hwn yn amddiffynol. Mae yna gymorth i fewn iddo fe. Mae wedi cael ei gymryd allan fanna. A dyma fydd Cerdyn Melin cynta'r gêm. Cerdyn Melin yn mynd i'r Albanwr. A Josh Deed yw hwnnw. Gŵr o Celtic yn hwyr oedd yn gallu gweld bod wedi cael ei giro fanna gan Iwan Morgan lawr o'r asgell. Mae Morgan yn grot cryf iawn, cyflym, cyfrwys hefyd ac yn glinigol. Double substitution for Scotland leaving the field is number 10, Rory McLeod. Rory McLeod yn gadael y car nawr. And in his place is number 14, Jacob McIntyre, also leaving the field for Scotland. A rhif 17 wedi dod i'r car sef Rudy Allen Molotnikoff. Hefyd yn... Ryan 1, number 19, takes the place. A Ryan 1 o Hamilton hefyd yn gadael y car dros yr Alban. Felly eilyddio gan Brian McLaughlin yn ceisio achub rhywbeth o'r gêm hon. Felly 3 ymlaen nawr, Jacob McIntyre, Rudy Allen, Molotnikoff a Ryan 1. Bas yn ceisio dod o hyd i Ryan 1 o Hamilton, ond dyma Biancheri. Biancheri yn erbyn Miller. Miller ceisio cael ei dacl mewn, sef yn ceibo pen pella, angyd weld rhwng y ddau hefyd, a ein dyfarnwr o Ffrainc yn camu mewn, a thafliad fydd i'r Alban pen pella. Ar ei hôl i nawr, o 2 i ddim. Yn agosau at yr awr yma, a Rodney Parade. Yr Alban yn ei lledu di. Yn dod o hyd i McLucky. McLucky ymlaen at Frame. Frame tu ôl yr amddiffyn. O, croesiad arbennig ar draws y cwrt bach. A neb yno yn gwisgo glas i rwydo. Ond cyd chwarae da rhwng Bobby McLucky a Mitchell Frame. A'r gŵr o Celtic yn croesi'n beryglus o neb yno i orffen i'r Alban. Tafliad yw'r gorau geith yr Alban o'r symudiad da yna. O, mae yna drosedd fanna. A Cerdyn Melin yn cael ei ddangos. A rhif 11 George Morgan o Everton sydd yn derbyn Cerdyn Melin cynta Cymru. Margetson yn trefnu wal amddiffynol Cymru. Lennon Miller a yr capten Bailey Rice i dros y gecrydd. Rice
dros y wal ond dros y bar hefyd, a dim perygl I Margetson yn y gol. Cymru cyfle tebyg ond yn agosach i'r Cwrt Cosby yn yr hanner cynta. Ond Giles y tro hwnnw yn rhoi ddi dros y bar hefyd. Margetson wedi gwella o'r anaf, braidd yn anisgwyl efallai, oherwydd mi oedd pawb yn disgwyl iddo fe adael y ca. A mae drwodd at Morgan, George Morgan yn ceisio twyllo Leighton Grant. Bale yn cael ei chlirio, dim cam sefyll y tro hwnnw. Mlaen gan Lawler. A ras rhwng Mitchell Frame a George Morgan, a fe fydd hi'n gic gol i'r Alban. Wel, ni wedi chwarae awr yma a Rodney Parade. Awr sydd wedi cael ei dominyddu gan y tîm cartre, gan Gymru. 2 gol I Iwan Morgan. Oedd e ar dan yn mis Chwefror pan rwydodd e 5 mewn 2 gêm yn erbyn Israel mewn gemau cyfeillgar. Ond mae wedi dal y llygad yn amlwg heno, gyda 2 gol wych ac 1 foli gath I harbed yn arbennig gan McKenna. Y gol arall gan Gabriel Biancheri wedi 9 munud. Y gŵr o Manchester United yn manteisio ar camgymeriad McKenna yn y gol. Popeth wedi mynd o blaid Cymru heno. I'r Alban cael cyfleoedd, hanner cyfleoedd. Maen nhw wedi methu rwydo a wedi bod yn anlwcus pan nath Cymru clirio oddi ar y linell yn gynnar yn yr ail hanner. Diddorol gweld bod Rob Page a Chris Gunter o dîm hyfforddi Cymru yma I weld y to ifanc yn blodeuo. A bydden nhw wrth I boddau, dwi'n siŵr, gyda perfformiadau y tîm a rhai unigolion gwych hefyd. A cyfle I chi weld y goliau nôl tra bod y chwaraewr o'r Alban yn derbyn triniaeth. Felly Iwan Morgan a 2 ac 1 I Biancheri. A dyma McKenna. A bob tro mae'n cael ei beld wrth I dradrian. Mae'n cael ei amgylchynu, maen nhw'n cau e lawr mor sydyn. Ac unwaith eto I gliriad yn mynd dros yr yslys a fydd hi'n dafliad I Gymru. Cymru yn gwasgu I fyny yn effeithiol. Cox. Allan at Giles. Giles a lle o'i flanau. Bas tu fiwn. Yr Alban am y tro cynta yn cael ei pennau lan yng nghanol ca. Mae Margetson, mae'n mhell bell oedd ar ei linell, beth yn y byd oedd e'n neud fanna. Cox yn y diwedd yn rhoi'r bel allan am dafliad, ond Kit Margetson yn dod oddi ar ei linell, gwbl ddianghenraid. Mi fydd yn ddiddorol I weld pryd fydd Craig Knight yn penderfynu bod I dîmau wedi selio'r 3 phwynt. Maen nhw tair I ddim ar y blaen, fydd e'n ysu dwi'n siŵr I dynnu ambell I chwaraewr oddi ar y ca, oherwydd mae'r gemau'n dod mor gyflym. Maen nhw'n chwarae eto disadwn, a hynny am 4 o'r gloch. Cofi bydd honno yn fyw ar sgorio yn ogystal. Oedd cyfle I droi fanna. Cyffyrddiad yn un pert gan Morgan, ond yn mynd yn syth i'r chwaraewr o'r Alban. Mae gan Frame lawr y sianel, chwilio am McLucky a McIntyre wrth I ochr e. Mae'n anwybyddu Frame ac yn y diwedd mae'r dacl yn dod mewn gan Thomas wedi dilyn I ddyn yn effeithiol. Dim newid eto yn amddiffyn yr Alban. Ond Peret yn rhyngipio'n dda. A mae Giles wedi gwneud y rhediad ymlaen. Giles yn carlamu lawr y chwith, ond gwaith amddiffynol da gan Dyd. Morgan. Oes na le fan hyn? Dim cam sefyll yn erbyn Peret. Rhwyd ochr I troi Peret. Wel, o'n i'n meddwl efallai fe fydde lliman hwyr, ond dim
Lliman yn dod, felly mi oedd hi'n gyfle teilwng i troi Peret. Ond wrth iddo fe cymryd yr ergyd, mae wedi derbyn, wel, mae anaf iddo fe, fach o cramp efallai, ond rhwyd ochr. A mae angen triniaeth ar y gŵr o Gaerdydd. Fe sgoriodd Peret un o'r goliau. Nath sicrhau'r fuddigoliaeth i Gymru yn erbyn Croatia. Y gol arall yn dod o ddiwth Joe Hatch, pan i chi'n meddwl bod yn y chwaraewyr ar y fainc o allu Joe Hatch a Freddie Isaka, sydd hefyd wedi sgorio yn y gemau rhagbrofol. Mae yna ddyfnder hefyd yng ngharfan Craig Knight, os bydden nhw'n colli ambell i chwaraewr yn yr ymgyrch. Freddie Isaka a Joe Hatch, y ddau o Plymouth Argyle. Digon o bêl-drod i chi fwynhau ar sgorio yr wythnos hon, nid yn unig gemau rhyngwladol, ond gemau o Cymru Premier o'r uwch gyngrair hefyd. Ceicona yn erbyn y Dre Newydd yn fyw am hanner awr wedi 7. A Ceicona wedi i'r seintiau ennill y bencampwriaeth yn edrych i sicrhau yr ail safle a lle yn Ewrop. Cymru tair, yr Alban dim, Grant yn ei lled iddi. Mewn at Dyd. Dyna welliant, ond McIntyre y bêl yn rhy bell o flaen i gyd chwaraewr. A Margetson yn gallu casglu yn gyffwrddus i ni hanner ffordd trwy'r ail hanner. A Cymru yn gyffwrddus ar y blaen. Fe dath y drydedd gol na'n gynnar yn yr ail hanner. Wedi'r Alban cael ei cyfnod gorau o'r gêm efallai. A Dyd dan bwysau. Morgan. Reit ar ei ysgwydd e. A dyn nhw ddim wedi cael bron dim un cyfle i adeiladu ymosodiad trwy ganol ca. Cael ei cael lawr, a dyna chi arwydd arall, Rhys Thomas. Derbyn ergyd fanna mewn man poenus. Mysia Gelwst yn sicrhau bod Rhys Thomas yn holliach, a mae'r chwarae'n parhau. Mae Cymru'n paratoi i eilyddio, a fe fydd yna ddau yn dod i'r maes. Ddiddorol i weld pa ddau fydd yn dod oddi ar y ca. Gwaith da gan McLucky, ond eto chwaraewyr yn cael ei cael lawr. Tro hwn mae Charlie Crew yn ei cholli di'n ganol ca. Dyn nhw'n wedi gweud na'n aml. Ond dyma Peret. Peret digon o le o'i flanau. Dyma Andrews. Andrews yn erbyn Dyd. Mae'n edrych o gwmpas am gymorth. Bron y bod yn twyllo ei hunan. Mae wedi colli'r bêl am y tro cyntaf hyn o Andrews. A mae yna gyfle i groesi. Ond yr Alban, wel, hyd yn oed pan nhw'n cael cyfleoedd amlwg yn methu manteisio. A dyma'r eilyddio yn digwydd. Gadael y ca yma, George. Morgan. A Troy Peret. Felly 18 Alfie Tuck ac 19 Joe Hatch fydd y ddau chwaraewr newydd. Alfie Tuck o Queen's Park Rangers. Mae e'n ennill i ail cap. Mae wedi bod gyda QPR ers iddo fe fod yn 8 oed. A hefyd Joe Hatch yn dod i'r ca. Mae e'n cynrychioli Plymouth Argyle a wedi sgorio 2 gol yn yr ymgyrch. Sgoriodd yn erbyn Croatia yn y gêm gyntaf yn y gemau rhagbrofol, a hefyd gol bwysig yn erbyn Sweden yn y gêm gyfartal 3-1. Felly Hatch ymlaen a Alfie Tuck.
yr Alban yn edrych i cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Iddyn nhw cael bach o momentum cyn i hael gêm Dydd Sadwrn yn erbyn Montenegro. Oedden nhw'n chwarae am 1 o'r gloch Dydd Sadwrn, tra bod Cymru yn herio Gwlad yr Iâ ar Parc y Ddraig yng Nghas Newydd. Bydd honno'n fyw da ni yma ar y llwyfannau cymdeithasol ar sgorio. Alban yn newid cyfrif y chwarae McLucky, ond mi oedd yna Benelyn i gefn Rhys Thomas, oedd yn un amlwg gath i weld cecrydd i Gymru. Oedd hi'n sôn am y ffaith bod y tîmoedd wedi cwrdd 3 gwaith yn barod yn y gorffennol yn 2008, 2013 a 2016, ac yn y gêm gyfartal, sef yr unig dro mae Cymru wedi cael unrhyw beth allan o'r gemau hyn. Mi oedd yna chwaraewyr fel Joe Morel, Dan James a Lewis Thomas sy'n nawr gyda Forest Green Rovers yn cynrychioli Cymru. A hefyd, Rhys Abruzesi oedd yn y tîm yna yn 2013. Rhys Abruzesi, erbyn hyn wrth gwrs yn chwarae fel cefnwr chwith i Hwlffordd. Lola. Mae Lola yn mynd yr holl ffordd nôl i Margetson, a mae Margetson wedi gwella o'r anaf a chydig o anhawster gyda fe i glirio fanna. Gobeithio fydd e digon holliach i gymryd i le Dydd Sadwrn yn erbyn Gwlad yr Iâ. Wrth i sôn am y gwynt cryf sy'n chwrlio o gwmpas Rodney Parade, dyma'r glaw unwaith eto yn ei thywall i yma, yn sgibo ar draws y ca. Ond mae'r perfformiad yma wedi bod yn un hynod o galonogol, hynod o broffesiynol gan dîm Craig Knight. Cymaint o gyffro ymysg y garfan bod nhw wedi dod trwy'r rownd diwetha, wedi curo Croatia a wedi dod nôl o fod ar ei holi o 2-1 yn erbyn Sweden ac ennill pwynt oedd yn holl bwysig, ac yna'r pwynt ola wrth gwrs yn erbyn Albania yn gwneud nhw yn ddigiro. Ac os bydden nhw'n sicrhau'r fuddugoliaeth heno fel y dylen nhw, fe fydden nhw wedyn yn 6 gêm yn ddigiro. Dyma Mitchell Frame yn chwilio i hollti'r amddiffyn, ond y bel yn cael ei chlirio lawr y ca. Dyma Morgan yn erbyn Grant, ond Morgan yn hercian fanna. Sgwnias bach o cramp gyda ge hefyd, oherwydd yn sylweddoli pa mor ifanc yw'r chwaraewyr yma. A mae'r ca'n enfawr. Yr Alban yn ymosod lawr y dde. Os na gol gysur iddyn nhw, mae'n groesiad da! A maen nhw yn cael gol gysur yn ôl. Croesiad arbennig o'r dde. A rhif 11, Bobby McLucky o Hearts sydd yn rhwydo. Maen nhw wedi croesi'n dda yn yr ail hanner ar fwy nag un achlysur, ac o'r diwedd maen nhw wedi cael eu heiddiant. Croesiad arbennig o'r dde, a McLucky ar y foli yn curo Margetson. A mae rhyw gwarter awr yn weddill, a mae nawr yn Cymru tair, yr Alban 1. Wel, yn sicr bydd Cymru ddim eisiau ildio ail. Dyma y bas ymlaen gan Hatch. A Biancheri yn ryddhau Morgan. A Morgan dim cyfle i groesi fanna, y bel yn ei giro fe. A mae e'n hercian erbyn hyn yr arwr. A dwi'n credu fe fydd yna i lyddio. A wir ie y rhif 9, Iwan Morgan. A pawb o'n cwmpas ni ar ei trad. Yn rhoi'r cymeradwyaeth teilwng i Iwan Morgan. 2 gôl. A bu bron iddo fe sicrhau hat-trick hefyd. Gobeithio fydd e'n holliach ar gyfer Dydd Sadwrn.
Felly Iwan Morgan bant o'r ca gyda wedi cymryd i le rhif 17 Freddie Isaka. Buon ni'n sôn am y ddau wr o Plymouth a Gael, sef Joe Hatch ac Isaka. Bod y ddau wedi sgorio yn yr ymgyrch rhagbrofol cynta yn Croatia. Mae Isaka yn cael ei gyfle. Bydd ail gol i'r Alban yn gwneud i'n ddiddorol, ond fe allan nhw ildio bedwerydd hefyd a Bianchi ar Joe Hatch oedd ar rediad lawr y chwith. Sori, lawr y dde. Lola. Thomas at Hatch. Hatch yn ceisio dod o hyd i Alfie Tuck. Cymru tair, yr Alban 1, 2 gol i Morgan i Biancheria. Bobby McLucky ar y foli i'r Alban yn cael gol gysur, ond dyma Frame. Frame yn ryddhau McLucky. Os na ail yr Alban fan hyn, y bel yn gwyro, mae mewn! O, nawr te mae gyda ni gêm yma Rodney Parade. Wel, ychydig dros 10 munud yn weddill, a Bobby McLucky yn croesi a'r bel yn gwyro heibio i Kit Margetson yn y gol. A nawr fe fydd pawb o'n cwmpas ni yn poeni. Oedd hi'n edrych mor gyffwrddus wedi rhyw 5 munud o'r ail hanner pan sgoriodd Iwan Morgan i ail o'r gêm, ond mae Bobby McLucky wedi dod ar Alban nôl i'r gêm. A y bel yn gwyro oddi ar Rhys Thomas, cefnwr sydd wedi bod yn bugeilio McLucky trwy gydol y noson, ond bob tro mae McLucky wedi cael ei gyfle, mae wedi creu rhywbeth, a mae wedi creu 2 gol i'w dîm. A mae yna gred nawr yn chwarae yr Albanwyr. Cymru tair, yr Alban 2. Allan o ddim byd, mae Bobby McLucky wedi dod ar Alban nôl i'r gêm, a dyma nhw'n dod eto. Mitchell Frame, mlaen at Bobby McLucky. Mae Wan yn disgwyl y croesiad, a mae Margetson yn ei gollwng ac yn ei chasglu ddi. A nawr mae hwn yn brawf o ochr seicolegol y Cymru. Maen nhw wedi cael ei mor rwydd trwy gydol y noson, ond yn ildio 2 gol dianghenraid. A Biancheris yn rhoi pwyso ar y gol geidwad. Trad cyflym gan McKenna y tro hwnnw. Wel, bydden nhw yn gorffen yn gyfartal. Bydd e fel petai Cymru wedi colli, wedi bod ar y blaen o 2 i ddim. A dyma'r bas ymlaen. Eto maen nhw'n chwilio am McLucky. A mae'n torri i Ryan 1, ond methu cael ei drad ar ergyd am gol. A fe fydd yna gic rydd i Gymru a Charlie Crew sy'n syrthio i'r llawr. Ond oedd Ryan 1 o Hamilton. Fe gath e hanner cyfle fanna, y bel yn adlamu'n garedig iddo fe ymyl y cwrt Cosby, ond yn methu cael ei ergyd am gol. A bydd Cymru nawr yn gwneud popeth i geisio arafu pethau gyda rhyw 10 munud yn weddill. Margetson yn hir tuag at Isaka. A maen nhw
Mae'r Alban yn credu o hyd bod yna ffordd yn ôl i'r gêm yma a ffordd yn ôl i'r gystadleuaeth. Y gêm gynta rhwng Montenegro a Gwlad yr Ia yn gorffen yn gyfartal ar Stadiwm Athletic Caerdydd yn gynharach heddiw D-sgôr. Cymru yn mynd ar y blaen o 2-0 cyn i Bobby McLucky sgorio 2 gôl yn yr ail hanner, a dyma'r cyfuniad eto o fe a Frame. Y ddau yn mynd amdani, mae croesiad yn cael ei tharo lawr, a tro hwn Alfie Tuck yn gwneud y gwaith amddiffynol. Ond ers i Gymru wneud yr eilyddio lawr yr asgell chwith yma, mae'r perygl i gyd yn dod rhwng Alfie Frame a Bobby McLucky. Miller a Deed a chyfle i ddod o hyd i McIntyre, a McIntyre a gadael y bel i adlamu. Mae gan Cox, a mae Cox yn ei tharoi'n uchel ymlaen, a fe fydd i... Na, dwi ddim wedi mynd, oedd hi ar y tir y chwarae. Mae Isaka yn gyflym iawn, a blaen trod pwysig gan Deed i ildio tafliad. Oedd cliriad Cox yn edrych fel petai mynd i fynd yn bell mewn i'r eisteddle, ond na, nath i aros ar dir y byw, a Isaka yn fanteisio. Andrews. Ond mae yna drosedd a rwystredigaeth i Gymru, a fe fydd yna os Cerdyn Melyn fan hyn. Os yn wir am wastraffu amser, Cerdyn Melyn yn cael ei ddangos i Joe Hatch. Hatch yn rhwydo, ond yn gwastraffu amser, felly ein dyfarnwr o Ffrainc yn dangos Cerdyn Melyn iddo fe. Miller at Grant. Mae'r perygl i gyd o'r Alban yn dod lawr y chwith, ac yma Bobby McLucky. McLucky yn derbyn y sodliad nôl. Tacl bwysig gan Thomas. A'r bel yn aros mewn i Gymru. Rhediad da. Rhediad cryf gan Hatch. Hatch yn parhau i fynd. Biancheri yn y canol. Yn eithon ni ddyn nôl at Biancheri. Os na hanner cyfle iddo fe sgorio i ail. Bel yn cael ei chlirio dros yr yslys, ond rhediad da gan Joe Hatch o Plymouth Argyle. Sgiliau da gan Lawler, dim gormod, o'n troi'n dda a'r dacl yn un hwyr arno fe gan Miller. Sgiliau gwych gan yr amddiffynwr canol Dylan Lawler o Gaerdydd. Amser yn rhedeg mas i'r Albanwyr ifanc. Maen nhw wedi taro nôl dwywaith, wedi bod ar ei holi o 2-0. Ydy Cymru yn gallu roi'r gêm yma i weli. Yn chwilio i ymestyn i record digiro o 5-6 ar ei blaen o 2-2. Criw, ond yn ildio meddiant. A nawr mae angen taclo cryf a meddyliau chwym yn y funudau sydd yn weddill. Cymru tair, yr Alban 2. Gêm agoriadol, yr ymgyrch i'r ddau dîm.
mor bwysig nad ydych chi'n colli'r gêm gynta. Ond gyda Cymru wedi bod ar y blaen o 2 i 0, be fydden nhw'n teimlo fel petai nhw wedi colli os fydden nhw'n ildio drydedd. Cymru yn edrych i eilyddio yn bellach gyda'r amser yn rhedeg allan. Miller yn ei tharo'n hir, ond oedd Cox wedi sefyll i dir. Yn sicr mae'r Alban wedi tyfu mewn hyder ers y 2 gôl gan McLucky. Un peth gyda'r Alban, i chi wastad yn gweld goliau, sgorio nhw 7 yn erbyn y Swistir, ac yna mewn gêm gyfeillgar arall, 4-1. A dyma nhw'n dod unwaith eto, lawr y chwith, ond tro yma rhyngipiad gan Thomas, a mae'n gadael y bel i redeg drwodd am dafliad. A nawr fe fydd yna gyfle i eilyddio bellach. Yr Alban sy'n eilyddio gynta, ac yn gadael y cam a Lennon Miller. And in his place is number 16, Lennon Connolly. Lennon Connolly fydd yn cymryd lle Lennon Miller, a mae Joe Andrews wedi cael, wel gath e hanner cynta arbennig o dda. Felly Joe Andrews o Southampton yn gadael, ac yn cymryd i le mae Jacob Cook o Abertawe, a Gabriel Biancheri hefyd yn gadael. A cymeradwyaeth da i sgoriwr yr ail gôl. A Cody Twos o Gaerdydd fydd yn cymryd lle Gabriel Biancheri. Felly Craig Knight bron wedi defnyddio ifanc i gyd yn y gêm gynta yma. Ni'n agosau at y 90. Cymru 3, yr Alban 2. Cymru yn ceisio cadw'r bel lawr yn y gornel. Dyn nhw ddim yn llwyddiannus. Y bel letraws gan yr Alban, ond mae'n rhedeg allan yn ddiniwed i Gymru a fydden nhw'n rhedeg y cloc na lawr. Gwaith da gan Crew. Crew y capten yn chwilio am y rhediad efallai gan Freddie Izaka. Izaka i'w selio hi! A mae Izaka wedi rhoi y gêm i'w wely nawr. Crew y capten yn arwain drwy y siampl yn bwydo Freddie Izaka o Plymouth Argyle. Oedd hi ergyd e mynd mewn i'r rhwyd, ond cael ei helpu yno gan Mitchell Frame, y cefnwr chwith. O'r diwedd, mae'r 3 phwynt yn saff i Gymru. Wedi'r Alban frwydro nôl 2 waith. Mae'r Cymru ifanc wedi taro'i pedwerydd. Cymru 4, yr Alban 2. A rhaid nawr bod y fuddugoliaeth yn saff. Wel, bydd rhaid iddyn nhw frwydro yn eithriadol o galed i gael y fuddugoliaeth yn y diwedd. Mae'r Alban ifanc wedi brwydro nôl ar 2 achlysur. Bobby McLucky yn rhwydo, ond Freddie Izaka sgoriodd yn erbyn Sweden yn y gemau rhagbrofol cynta. Mae e, wel, falle fydd e'n cael derbyn y gôl, falle ddim. Wel, oedd nerfau pawb, oedd pawb yn poeni. Pan ath un o 2 i 2, a nawr mae Ryan 1 wedi gosod un a Rhys Thomas fanna, a mae e'n gweld Cerdyn Melyn yr eilydd. Bydd angen i Gymru fod yn well yn y gemau nesa yn erbyn Gwlad yr Ia a Montenegro. Ddim gadael
y tîmoedd eraill nôl mewn i'r gêm, a dyma Cymru yn ei lledydd i dros ben dyd yn chwilio am Isaka, ond chwares yn hwyrol gan y capten, a nath e creu yn dda fyna. Charlie Cymru oedd wedi gweld y bêl yn rhydd yn ganol can i hennill hi, ac yna bwydo Isaka am y bedwaredd. Nawr, mae yna 5 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90, a mae yna drosedd yn mynd o blaid yr Alban yn ogystal. Felly 5 munud i'w chwarae. Hatch, cael lawr Grant. Bas lawr y Sianel, ond gwaith da gan Cox yn camu mewn, ar Cymru yn adennill meddiant. Just yn chwilio nawr i gadw meddiant, i ladd y gêm ar y blaen o 4-2. Nôl at Margetson, mae e'n eitharwy ar y cynnig cynta. Mor bell a gallu fe lawr y cam, wedi gwneud yn dda. Reit nôl i safle cefnwr dde'r Alban. Ni wedi chwarae munud o'r 5 sydd wedi cael ei ychwanegu gan y gŵr o Ffrainc. Sgiliau da eto gan di, dim cam sefyll fan hyn, mae'n ras. Mae Lola yn ildio tafliad, mae'n cael ei chymryd yn sydyn gan yr Alban sy'n chwilio am ei drydydd gol. Ond y tro hwn maen nhw'n llithro, a mae'n gic gol i Gymru. Wel, dwi'n siŵr fe fydd Craig Knight a'i dîm hyfforddi yn hapus gyda'r perfformiad, ond fe ath Cymru i gysgu wedi 3/4 y gêm yn gadael yr Alban nôl mewn iddi. Y perygl i gyd yn dod lawr yr asgell chwith rhwng Mitchell Frame a Bobby McLucky. McLucky efallai yn mynd i gael derbyn y 2 gol, ond rhai yn meddwl bod y gyffyrddiad ola wedi dod oddi ar Rhys Thomas. Ond seren yn noson yn sicr yw Iwan Morgan o Abertawe. Iwan Morgan yn sgorio o fewn 2 funud i roi Cymru ar y blaen. Fe sgoriodd e eto i wneud 1-2 i ddim. A fe gafodd e gyfle am hat-trick hefyd. O, Ryan One sydd ar drosedd, a mae wedi derbyn cerdyn melyn, ond chwarae teg i'n dyfarnwr Pierre Geilwst. Dwi ddim am ddangos coch. Drosedd ar Dylan Lola. Lola ymlaen teg at Hatch, a mae'r bêl yn mynd i giro Hatch. Cic gol felly i'r Alban. Ni wedi chwarae 2 o'r 5 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Cymru yn parhau ar y blaen o 4-2. Mi fyddan nhw'n mynd mewn i'r gêm nesaf yn erbyn Gwlad yr Ia gydag hyder. Gan obeithio bod unrhyw anafiadau i'r chwaraewyr yn mynd i wella'n gyflym. Bas ymlaen, Isaka yn curo i ddyn, a drwchwch pa mor gyflym yw Freddie Isaka. Isaka, allith e torri tu fewn, mae 2 yn disgwyl croesiad. A mae di ennill cic gornel i'w hunan, gwaith da gan Freddie Isaka.
Cymru yn edrych i redeg y cloc lawr. I ni wedi chwarae y 5 sydd wedi cael ei ychwanegu. Mae'r tafliad wedi mynd o blaid y Cymru hefyd. A chwiban ola ein dyfarnwr o Ffrainc yn sicrhau bod Cymru yn sicrhau y 3 phwynt yn y gêm agoriadol rhagbrofol yn erbyn yr Alban. Maen nhw wedi ennill yma Rodney Parade o 4 gôl i 2. Perfformiad ragorol gan dîm Craig Knight. Yn mynd ar y blaen yn gynnar trwy goliau gan Iwan Morgan o Abertawe a Gabriel Biancheri o Manchester United. Fe dath yr Alban nôl mewn iddi, ond 3 gôl i Gymru yn sicrhau ei bod nhw ar y blaen ac yn gyffwrddus hynny. Fe dath yr Alban nôl mewn iddi. Oedd ail gôl i Iwan Morgan, ond dath Bobby McLucky ar Alban nôl mewn i'r gêm. 2 gôl iddo fe yn dod ar Alban nôl i 2 i 2. A mi oedd Mitchell Frame a McLucky wedi creu yn dda lawr yr asgell chwith. Ond yr eilydd Freddie Isaka yn derbyn pas y capten Charlie Crew i rwydo'r bedwaredd a'r pwyntiau'n saff i Gymru yn y gêm gyntaf yn erbyn yr Alban. Maen nhw yn mynd i frig y grŵp a mae pawb yn edrych ymlaen i'r gêm nesaf. Dydd ar Parc y Ddraig pan fyddwn nhw'n herio Gwlad yr Ia am 4 o'r gloch. A fe fydd y cyfan yn dod i chi yn fyw yma ar sgorio yn dilyn hynt a helynt tîm y Cymru ifanc, y dyfodol, tîm Craig Knight, y Cymru 4, yr Alban 2. Nos da i chi a diolch am wylio.